lubas selle esimese selle aasta fännstarteri kolmas päev ära kuulata. Ja see ei ole keegi muu kui nemad ise. Eks siis võtke nüüd oma kokku pandud saed välja, poiste tüdrukud. Ladies and gentlemen, Chainsaw!
Fucking yeah, let's make some noise when we come down. We'll be right back.
Yeah.
kuidagi vaikseks olete jäänud.